Padung-padung ura yang kau ikut gedanya kalah talalui yang namaji bulan Ramadan, yang dimana dalam bulan Ramadan tersebut jaitat ibadah-ibadah yang kalian gedanya lakukan, yang dimana dalam bulan Ramadan tersebut jaitat perintah-perintah Allah yang gedanya lakukan, yang dimana dalam bulan Ramadan tersebut tak tinggalkan larangan Allah dan tak laksanakan perintah Allah. Dalam bulan Ramadan tersebut gedanya tak baca Al-Quran, bahkan tak khatam Al-Quran. Selama dalam bulan Ramadan tersebut gedanya hantam tak tinggalkan sembahyang wajib, bahkan tak laksanakan sembahyang sunat. Dalam bulan Ramadan tersebut gedanya tak jaga pandangan gedanya dari putra-putra mantang yang diharam oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam bulan Ramadan tersebut gedanya tak jaga badan gedanya, tak jaga hati gedanya dari pupuan mantang yang melanggar dengan syariat Allah. Hadirin, dumna jaika amalan gedanya, ibadat gedanya selama bulan Ramadan. Amal ibadat gedanya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala atau han. Dungku-dungku sekalian, tanda amal ibadah gedanya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala gebegah oleh Imam Nawawi. Tanda ibadat gedanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tak kalah kesungguhan kita semakin bertambah, kesungguhan gedanya semakin semangat setelahnya dibandingkan sebelum mengerjakannya. Tak kalah jino lih bulan Ramadan, lih tak buat ibadah Ramadan, puka gedanya semakin semangat untuk tak laksanakan ibadah-ibadah yang lain, ataupun hanya semakin lemah. Maka apabila memang gedanya semakin semangat untuk tak laksanakan ibadah, maka amal ibadah gedanya sebelum ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kecuali orang yang hana diterima, yang hana diampun oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu pedra orang, pedbuah golongan. Putra di pedbuah golongannya yang pertama iaitu orang mabuk, orang yang minum minuman keras, orang yang mabuk baik minuman keras ataupun narkoba lainnya. Yang kedua iaitu orang yang durhaka kepada kedua orang si. Yang ketiga iaitu orang yang memutuskan tali silaturahim. Yang keempat iaitu orang yang berselisih dengan tetangga, orang yang hantar pegah habar dengan tetangga lebih daripada orang. Puat buah golongannya hanya menumpak keampunan bagi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, selama bulan Ramadan ni kitanya jaitat ke amalan-amalan yang kalian telah kumpulkan, jaitat ke ibadah-ibadah yang kita laksanakan. Baik sampai di bulan Ramadan yang kitanya bisa terjadi kitanya dengan sabah maksiat, akan terhapus amal ibadah kitanya. Baik dengan sebab sabah maksiatnya bisa terhapus amal ibadah kitanya. Putra dengku maksiatnya, putra ke yang jid ke sebab terhapusnya amal kitanya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat, "Ala ukhbirukum bi ahlin nar?" Maukah kamu aku beritahu tentang penduduk neraka? Qala bala kala kullu utulli jawadin mustakbirin. Yaitu orang-orang yang keras lagi kasar,
tamak lagi rakus dan urang yang terkabur. Dikaburnya, yang ke penyakit dikaburnya yang bisa menghapuskan amal ibadah kitanya. Bahpi jaitat kata kumpul. Dah pegah contoh lagi mesti tak kumpul Sabah tung kaya. Sabah balenyo tak kumpulkan kaya. Sabah lampuhnya tak kumpul kaya. Yang ketika tatik Sabah putih rukuk yang dipajung mandung kayanya. Menan ku tekabur yang nunggu. Jaitat ke amalan kitanya yang kalian tak kumpul. Jaitat amalan kitanya yang kalian tak kebah. Apabila nak dikabul dalam hati kitanya, maka amal ibadah kitanya terhapus. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah kisah diceritakan sira urang maksiat dan sira urang saleh. Urang maksiatnya nak umur sekitar 80 tahun dan urang salehnya nak umur 80 tahun. Bak sabah urang maksiatnya diingat ke mati. Gekun dalam hati. Ya Allah, longnya sira orang yang sangat maksiat ya Allah. Baik ke long sampai mati long puput maksiatnya. Maka di saatnya orang maksiatnya guna taubat. Tapi hana getah cara taubat. Karena dari ubud gekan gayan hana menuntut ilmu agama. Dari banyak gekan hana bijak abut. Jadi di saat beliau guna taubat, hana getah cara taubat. Jadi nak dengar-dengar bak sabah tempat nak sira ulung maling. Sebab maling tak taat tunggu. Nyoka maling kan kadar kenal. Jadi gedepu nak dengar-dengar bak sabah tempat nak ulung maling. Muhun kena jak bak ulung malingnya. Kan le kena murno kalapan tahun hana le kesempatan. Kadang watak baik le murno muta dengar kadang apa ni. Jadi muhun gaknya kena duduk di samping ulung malingnya dengan gak harap dengan uap maling gaknya bisa diik bak gaknya. Di saat kak gejak bak ulung malingnya menumpaklah dengan ulung malingnya. Bantruk bak urang malim geduklah di samping urang malim tersebut dengan berharap uap malim gaknya diik bacut bak urang maksiat. Urang malim tersebut terselih dalam hati itu. Gedepu bahawa ia urang yang maksiat karena berat hati maksiat ini. Sehingga gedepu oleh urang malimnya karena terkenal. Jino sebab nya urang nya palih berbutai-butai palih, nya malim berbutai malim. Maka hinan ke gedepu oleh dia. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tingkat malim urangnya bahkan awan pun dipupayung urangnya di sana gede dalam rumah nyamban dikan malim. Diselih dalam hati urang malim ubut dia duduk samping lu. Dengan gara-gara haji duduk samping lu turun pada Allah kepada lu. Ji'ik maksiat ji kepada lu. Maka lihatnya dengku-dengku sekalian, Allah murka Geperintahkan kepada malaikat bahawa geyupu pinang awalnya kepada ulung maksiatnya dan maksiatnya geyupu pinah kepada ulung yang salehnya. Malaikat hanya tanya-tanya atas nama perintah Allah langsung dikerjakan. Akan tetapi malaikatnya penasaran. Pakan jauh terjadi yang biasa awannya dipupayung ulung saleh, tapi pakan orangnya kali dipupayung ulung yang maksiat. Getayanglah ke Allah. Ya Allah, pakan orangnya kamu balik. Wahai malaikat, benar boleh kata. Memang barakan awalnya dipupayung ulung yang saleh, tapi orangnya kamu balik. Karena ulung saleh tersebut na rasa terkabul dalam hatinya. Hinan ke murka lu. Jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, terkabulnya adalah yang membuat terhapus amal ibadah kita.
Tikaburan adalah menolak kebenaran. Kebenarannya nyojino datang daripada ulama, teruk daripada ulama. Munyo jamun kebenarannya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geputren kepada gewariskan kepada habaib, kepada ulama sampaian terus bagi tanya nyojino. Apabila kita tak tolak kebenaran, sama hati kita tak tolak Rasulullah. Sama hati kita hendak patih Rasul. Yang kedua, tikaburan adalah menghinakan orang lain, merendahkan orang lain. Bek mentang-mentang kita kata jabut, tak kalan gop hana jabut. Takun ke gop, do aku yang gop ikuat ibak kedai tu. Musapuh ni dia puas. Lagi tanya ni ada jabut. Gop nyan ahli neraka tu kan. Nyan merendahkan orang lain. Bek mentang-mentang kita bangka kajik ketungku. Kata kun ke gop, bek mentang-mentang kita kamalin, kahana butoi gop. Jadi tikaburan yaitu menghinakan orang lain dan menolak kebenaran. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan, cara takalan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu takalanlah kesungguhan kita, semangat kita beribadah setelah lakukan ibadah tersebut. Dan yang kedua, begadanglah, hilanglah rasa takabur yang dalam hati kita. Baik sampai sia-sia amal yang kalian kita kumpul, amal yang kalian ketaatan yang kalian kita lakukan terhapus. Jagalah hati kita dari penyakit hati yang namanya takabur.